Orv, meih kuaaiv meih maaih Ging-Sou daaih? Longx aqv, longx aqv, longx aqv. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh meih duqv Ging-Sou daaih naaiv. Duqv daaih naaiv mv gamh nziex, hitv deix mbuo daaih hoqc mbuo daaih doqc. Hitv deix yie daaih mbuox meih doqc aqv, daaih mbuox meih doqc. Maaih hitv deix ninh hiuv daaih. Orv, duqv jiex taux naaic mingh longx aqv, longx aqv, longx aqv. Orv, naaic, wuov meix naaic, wuov ninh nziex ninh mv maaih mangc fai ninh mv duqv kungx fai ninh mingh zoux nyungc fai? Orv, haaix deix nyei. Orv, naaiv juangv deix nyei yaac butv deix haa lauh deix, butv deix haa lauh deix mv baac naaiv. Orv, hnangv naaic nor mbuo nduov jiez gorn. Yie zuqc butv duqv lauh deix naaiv ninh longx deix nyei mv baac ninh mv za'gengh Tin-Hungh tengx jienv mv baac ninh yiem duqv jiex nyei mv baac ninh haiz mv camv naaiv, mv camv naaiv daaih hnangv naaic ni, mv camv naaiv daaih hnangv nor deix butv haa hnangv naaic ni. Juangv deix oc, ninh yietv lungh qiex yietv tiuv yienc daaih ninh juangv daaih oc. Ninh juangv daaih nor ninh butv haa hnangv nor. Hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo duqv bieqc daaih mbuo caux jienv lomh nzoih baaux nzung ceng mbuo nyei Ziouv oc, mbuo mangc gaax mbuo maaih mbu'ziex dauh nor mbuo yietc zungv nyei a'hneiv nyei. Wuov yie mbuo mv duqv gapv zunv zoux leiz-baaix, yie mbuo naaiv mv duqv gapv zunv nor caux jienv mbuo yietc zungv. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux nzung ceng Ziouv oc hnangv nor. Laengz zingh mbuo oc, nduov yie aengx ziux jienv nzung nyei, ih ndorm oix ziux jienv nzung nyei, mv hiuv duqv mbuo mangc duqv buatc mv buatc. Oc, nziex liouh zungv bieqc daaih. Naaiv nzunc hnoi mbuo guon jienv mbuo nyei waac nor mbuo baaux nzung aqv oc. Baaux nzung ceng mbuo nyei Ziouv. Mbuo baaux nzung yiem wuov 26 nzung ndaauv wuov, yie ih ndorm nyei ziux jienv naaiv nyei oc. Ziux jienv naaiv nzung ndaauv yiem 26 naaiv. Mbuo daaih juangc jienv baaux oc. Mv hiuv duqv maaih dauh haaix dauh mv bei ninh. Orv, mv dauh luoqc naaiv zuqc daaih yie zorqv gaax ninh oc, ninh heuc daaih oc. Mv dauh luoqc naaiv. Mv buatc bieqc, ninh nziex ninh mbuo mingh gapv zunv nyei fai? Mv mangc gaax dauh nduov dorc naaiv oc, ninh bieqc duqv duqv, mv buatc ninh bieqc niaa. Ninh ziouc hitv nquaic nyei, mv baac naaiv ninh mv hiuv duqv bieqc fai nor, ninh ziouc hitv nquaic. O, bieqc daaih fai? Haaix dauh fai bieqc daaih mbuo zoux leiz-baaix? O, jang meih mv hiuv bieqc mv bei. Zanc bieqc daaih nor mbuo lomh nzoih zoux leiz-baaix oc, mbuo caux jienv zoux leiz-baaix oc. Baaux nzung oc, naaiv mbuo buatc nyei naaiv nzung hlo nyei, yie ganh buatc faix nyei. Hnangv naaic mbuo juangc jienv baaux nzung yiem 26 nzung ndaauv oc, mbuo juangc jienv baaux nzung ceng mbuo nyei Ziouv oc. Mbuo kuaai nzung daaih baaux oc, yiem 26 mbuo nyei nzung ndaauv. Janx-Zei nyei waac gorngv 26 oc, thánh ca 26. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux naaiv diuh nzung ceng mbuo nyei Ziouv liuz dangh mbuo daaih daux gaux oc ih ndorm. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux oc. Yietc, i, buo. Yie nyei Yesu kungx maiv puix duqv, maanc muotv maanc mienh ceng Ziouv hnangv. Weic zuqc Ziouv hnamv mienh yaac ceix en, lorz jiex maanc muotv hnamv maiv zaih. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh mingh taux tin-dorngh, ceng taux dunh yunh yietc liuz ceng. Yie mbuo buangh hnyouv nyei dor-ziec Ziouv, kungx ceng Ziouv nyei mbuox jaaix jiex. Yiem seix zaangc hnoi-hnoi taux guei seix, kungx oix zunc Ziouv nyei njoux en. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh mingh taux tin-dorngh, ceng taux dunh yunh yietc liuz ceng. Yie mbuo baaix meih Njoux Ziouv Yesu, Ziouv za'gengh jaaix jiex yietc zungv. Ziouv gengh hnamv yaac maiv haih guangc mbuo. Meih yietc liuz beu jienv yie mbuo. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh mingh taux tin-dorngh, ceng taux dunh yunh yietc liuz ceng. Ziouv Yesu jiez gorn yaac setv mueiz, ninh yiem jauv za'gengh yienc yie. Weic yienc yie nyei jauv yie ceng ninh, yaac kaux ninh dorh yie taux biauv. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh mingh taux tin-dorngh, ceng taux dunh yunh yietc liuz ceng. Laengz zingh oc, mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux. Daux gaux tov Ziouv Singx Lingh dorh mbuo ih ndorm zoux leiz-baaix ceng mbuo nyei Ziouv oc. Juangc jienv daux gaux oc. Lungh zaangc nyei Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo nyei Die, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv bun yie mbuo yietc hnoi jiex yietc hnoi gunv yiem baamh gen maaih ziex nyungc waaic haic nyei sic, hmuangx nyei qaqv gunv jienv yie mbuo, mv baac Ziouv goux jienv yie mbuo yietc hnoi jiex yietc hnoi corc taux ih hnoi daaih. Ziouv aac, baamh gen naaiv deix wuon-baengc buangv nzengc lungh ndiev, mv baac Ziouv nyei naamh nyouz, Ziouv oix goux jienv bun hingh jiex naaiv deix yietc zungv waaic sic. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec haic Ziouv goux jienv yie mbuo corc maaih maengc ziangh jienv yiem yie mbuo naaiv yietc zungv deix mienh muoz yietc dauh yiem yietc norm dorngx, yiem naaiv điện thoại yie mbuo duqv buatc doic hnangv, duqv gapv doic yiem naaiv zoux leiz-baaix ceng meih Ziouv Tin-Hungh hnangv. Mv baac hiuv duqv gorngv Ziouv goux jienv dauh dauh nyei ziangh maengc. Mv gunv yie mbuo buangh zuqc baengc fai buangh zuqc haaix nyungc, Ziouv yaac tengx jienv yie mbuo maaih baengh orn nyei jiex daaih taux ih hnoi. Ziouv aac, norm ziangh hoc lengc jeiv nyei, tov Ziouv meih guangc nzengc yietc zungv yie mbuo baamh mienh, yie mbuo nyei apv eix, yie mbuo nyei zuiz gunv jienv yie mbuo nyei maengc wuov deix wuov. Tov Ziouv guangc zuiz bun yie mbuo oc. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo yiem naaiv gapv jienv hnyouv gapv jienv doic, yietc dauh yiem yietc norm dorngx. Mv gunv yie mbuo mv gaengh buatc jiex hmien, mv gaengh buatc jiex mienh, mv baac ih zanc yie mbuo duqv gapv jienv yiem naaiv fu-sux ceng yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ih ndorm norm ziangh hoc tov Ziouv bieqc daaih yiem jienv yie mbuo nyei dauh dauh nyei hnyouv, dorh yie mbuo longc ziepc zuoqv nyei hnyouv ceng baaix meih Ziouv Tin-Hungh yiem naaiv. Yaac tov Ziouv bun yie mbuo maaih Ziouv nyei nduov Singx Lingh dorh jienv yie mbuo ih ndorm yie mbuo oix hoqc Ziouv nyei waac. taux Ziouv Yesu njiec taux baamh gen nyei jauv-louc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Ih zanc tov Ziouv Singx Lingh norm ziangh hoc dorh jienv yie yiem naaiv taan ndau wuov baaux nzung ceng dorh jienv deix mienh muoz ceng Ziouv Tin-Hungh yaac taan Ziouv nyei waac bun mv deix yietc zungv mienh muoz caux jienv duqv muangx duqv zipv Ziouv nyei zien leiz yiem yie mbuo nyei maengc. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo tov Singx Lingh dorh yie mbuo yiem naaiv ceng meih Ziouv Tin-Hungh, bun yie mbuo maaih cing-nzengc nyei hnyouv, nziex nzingx nyei hnyouv, ziepc zuoqv nyei hnyouv bun meih Ziouv Tin-Hungh. Maaih haaix nyungc baamh gen yie mbuo nyei ganh nyei nza'hmien buonc, yie mbuo ganh nyei ndau wuov nyanc hopv fai orv sin nyei buonc, Ziouv aac, norm ziangh hoc tov Ziouv bun yie mbuo la'kuqv nzengc mingh. Tov Ziouv zorqv yie mbuo nyei orv sin zong muangv mingh, bun yie mbuo nyei lingh wuonh fingv jiez daaih yiem naaiv muangx Ziouv nyei waac, ceng meih Ziouv Tin-Hungh norm ziangh hoc. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo fungx bun Ziouv Yesu meih dorh yie mbuo. Wuov naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh oc, mbuo aengx baaux nzung, aengx baaux diuh nzung yiem wuov 29 wuov oc, fih hnangv nyei nzung ndaauv 29 wuov oc. Gorngv njoux Ziouv Yesu yietc liuz nyei njang oc. Naaiv 29 nzung ndaauv fih hnangv nyei oc. Mbuo maaih nzung wuov deix mbuo kuaai daaih, mv maaih nor mbuo mangc duqv buatc yie naaiv nyei fai? Buatc nor mbuo caux jienv baaux oc. Maaih nzung wuov deix mbuo zuov jienv kuaai oc. Yiem naaiv naaiv ngaanh youz aac, meih duqv nzung daaih yiem norm naaiv. Kuaai buatc norm soux naaiv oc. Ih zanc yie nuqv jienv butv baeqc nyei norm soux naaiv. Nzung ndau wuov 29 naaiv oc. Soux 29 naaiv, dongh wuov gorn wuov deix wuov soux 29 oc. Meih maaih daaih nor meih kuaai daaih caux jienv baaux oc. Gorngv kuaai mv duqv nor mbuo baaux yiem naaiv. Mbuo juangc jienv baaux oc. Yietc, i, buo. Njoux Ziouv Yesu yietc liuz nyei njang, haaix dauh gaax mangc jienv meih, yietc liuz ziux jienv cing-nzengc nyei njang. Zuiz-mienh mangc meih m'zing ziouc maengc, oix daaih maiv haih buatc meih. Buoqc zaangc Tin-Hungh wuov deix fin-mienh, haaix dieh duqv hingh naaiv njang, kungx ninh mbuo hnaangx haih mangc jienv meih, zueiz jienv njang-laangc wuov norm domh eix, yiem maanc muonz nyei gu'nguaaic. Yie kungx yiem hmuangx zoux domh zuiz-mienh, hnyouv njuonv maiv benx yietc deix. Yie hnangv haaix nor haih buatc Tin-Hungh, hnangv haaix yietc liuz yiem ninh wuov bung, duqv buatc njang ndongc naaiv nzueic. Yesu zoux jauv bun zuiz-mienh faaux, taux hlang jiex wuov buv dinc. Yesu nyei nziaamv haih nzauh maanc zuiz, Singx Lingh bun qaqv tengx yie daux gaux, zuiz-mienh cingx duqv faaux mingh. Hnangv naaiv haih buatc njang-laangc nyei Ziouv, yiem gauh hlang jiex nyei dinc. yiem hmuangx nyei dorn, orv nyei naamh nyouz, haih caux Tin-Hungh yietc liuz njien-youh, weic Yesu njoux zuiz-mienh. O, mbuo aengx mangc gaax, aengx baaux diuh oc. Mbuo aengx baaux diuh yiem naaiv. Yiem naaiv nduov wuov feix, mv gaengh oc. Cuotv zuiz, yie mangc dorngc mingh. Diuh. Yie haiz diuh mv buatc haaix ni. 117 oc. Tov zuiz oc, 117 nzungh ndaauv fih hnangv nyei oc. Gorngv yie yangh jauv gan jienv Ziouv Yesu, mbenc sic ei ninh nyei sou oc. Mbuo baaux liuz mv diuh nzung mangc Ging-Sou nyei waac oc. 117 oc. 117 wuov, mbuo haaix dauh maaih nzung nor mbuo baaux wuov 117, Janx nyei waac 117 wuov oc. 117 nzungh ndaauv sou. Gorngv yie yangh jauv gan jienv Ziouv Yesu, mbenc sic ei ninh nyei sou, zien maaih njang-laangc ziux yie nyei jauv mingh. Mbuo aengx daaih baaux oc. Kuaaiv duqv daaih nor mbuo lomh nzoih juangc jienv aengx baaux oc. Yietc, i, buo. Yie yangh jauv gan Yesu, mbenc sic ei ninh nyei sou, zien maaih njang-laangc ziux yie nyei jauv. Yie jorm hnyouv muangx ninh waac, ndaamv ganh nyei ziepc nzaangc jaax, Ziouv duqv Yesu dangh dangh caux yie mingh. Sienx kaux muangx waac, maaih maaih nyiev nyei za'eix, bun yie mbuo duqv zien orn-lorqc, kungx oix sienx kaux muangx waac. Maaih maaih haaix nyungc youh nzauh, maaih maaih haaix nyungc kuonx hnyouv, haih bun yie caux Ziouv Yesu nqaeqv jienv. Yie zien-zien nyei maaih puix, mv baac maaih haaix nyungc sic, Njoux Ziouv Yesu ganh daaih tengx yie mbenc. Sienx kaux muangx waac, maaih maaih nyiev nyei za'eix, bun yie mbuo duqv zien orn-lorqc, kungx oix sienx kaux muangx waac. Saadaan gaeng kouv hlopv mienh, nduoh yie baamz zuiz hlopv jienv. Yie tov Yesu ninh ganh daaih jaiv nqoi. Yie nyei zuiz ninh nzauh nzengc, maaih maaih qaqv ninh yaac tengx. Yie ziouc duqv gan ninh yietc seix maiv leih nqoi. Sienx kaux muangx waac, maaih maaih nyiev nyei za'eix, bun yie mbuo duqv zien orn-lorqc, kungx oix sienx kaux muangx waac. Yie za'gengh hnamv maaih tongx, ninh nyei en ndongc naaiv longx, haih bun zuiz-mienh zoux duqv ninh nyei gong. Yie yaac bun ninh zoux Ziouv. Yie se zoux ninh nyei bou. Yie qaqv fu-sux ninh zoux ninh nyei gong. Sienx kaux muangx waac, maaih maaih nyieqv nyei za'eix, bun yie mbuo duqv zien orn-lorqc kungx oix sienx kaux muangx waac. Yie yaac se maaih gamh nziex, Yesu dangh dangh muangx yie. Ninh nyei nziaamv bun Saadaan leiz duqv gorx. Ninh yaac se yiem yie jauv, dorh yie taux ninh nyei biauv. Yie liuz caux ninh juangc biauv zien orn-lorqc. Sienx kaux muangx waac, maaih maaih nyieqv nyei za'eix, bun yie mbuo duqv zien orn-lorqc kungx oix sienx kaux muangx waac. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh aac, mbuo aengx duqv baaux nzung jiex daaih naaiv. Ih zanc mbuo aengx caux jienv muangx deix Ging-Sou nyei waac oc. Ih ndorm mbuo duqv maaih nduoh norm điện thoại fai hnamv daaih camv dauh nyei, mv baac mbuo maaih nduoh norm điện thoại duqv yiem naaiv zoux leiz-baaix oc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Aengx meih mbuo caux jienv yie koi deix Ging-Sou nyei waac daaih mbuo ih ndorm mbuo naaiv aav lamh taux Ziouv Yesu cuotv seix nyei zipv, Ziouv Yesu cuotv seix njiec baamh gen wuov norm hnoi oc, mbuo daaih mangc deix Yesu nyei jauv-louc oc. Yesu nyei jauv-louc. Yiem naaiv Ging-Sou, ndo wuov, yiem Yo^han Sou oc. Youz, meih, yie ziux nqa'haav daaih bun meih mangc gaax oc. Meih maaih sou nyei nor, mbuo haaix dauh maaih nor, mbuo koi daaih caux jienv yie mangc oc. Yiem naaiv, yie ziux deix yiem naaiv nqa'haav maengx. Naaiv, yiem norm naaiv oc, dongh norm nzaangc naaiv ninh gorngv Yo^han da'yietv zaang. Yiem norm sou naaiv một, naaiv baac mbiouh mbiouh deix. Một, ndo wuov 1556, 1556. Yiem norm naaiv, yiem naaiv norm số 1 naaiv oc, da'yietv zaang naaiv oc. Mbuo gorngv da'yietv zaang naaiv ninh gorngv chương 1 oc. Một, ndo wuov 1556. Sou pin 1500. 1500 oc, mbuo gorngv mbuo nyei sou pin nor 1500. 1556 wuov pin. Janx nyei waac gorngv 1556 trang oc, trang yiem naaic. Ninh yiem Yo^han Sou da'yietv zaang, Yo^han da'yietv zaang oc, yiem wuov da'yietv số 1 wuov norm nzaangc jieqv nyei hlo nyei wuov norm wuov oc, youz aac. Yiem wuov norm nzaangc jieqv nyei wuov, buatc nyei, youz buatc daaih. Mv buatc. Yie mbuox meih koi daaih. Nyei maaiz mv hiuv duqv naaiv, yie ziux cuotv nqa'haav bung ninh gaax hnangv nor deix mbiouh mbiouh deix. Naaiv, buatc nyei. Naaiv. Buatc nyei oc. Yiem norm naaiv oc, mv maengx norm naaiv oc. Meih mangc buatc ninh doix naaiv nor zeiz aqv. Duqv daaih nor, mbuo juangc jienv caux jienv yie doqc mangc gaax oc. Mangc gaax ih ndorm mbuo nyei Ging-Sou nyei waac, Yesu nyei jauv-louc se hnangv haaix nor oc. Naaiv yiem da'yietv Yo^han Kuv Fienx Sou nor oc, mbuo gorngv Yo^han Kuv Fienx Sou da'yietv zaang gorngv taux doz benx dauh baamh mienh. Mbuo mangc gaax dauh doz naaiv ninh se dongh haaix nyungc, ninh hnangv nor haih benx baamh mienh daaih. Liuz mbuo mangc gaax oc, Yesu nyei jauv-louc oc, mbuo naaiv se gorngv taux Yesu nyei jauv-louc, Yesu cuotv seix nyei jauv, se Yesu se benx haaix dauh, Yesu se hnangv haaix nor yiem oc. Mbuo daaih mangc. Mbuo mangc gaax yiem naaiv. Liuz mbuo doqc liuz daaih mbuo daux gaux tov Ziouv Singx Lingh dorh mbuo haih bieqc hnyouv oc. Mbuo lomh nzoih juangc jienv doqc mingh taux da'yietv yiemc mingh taux 18 wuov yiemc mingh oc. 18 yiemc oc, da'yietv mingh taux 18 yiemc mingh. Mbuo doqc deix yiem naaiv liuz, njang hnoi mangc gaax maaih ziangh hoc nor, Ziouv Tin-Hungh bun mbuo maaih ziangh hoc mbuo aengx doqc wuov Lugaa Sou oc, gorngv taux Yesu cuotv seix nyei jauv oc. Ih hnoi mbuo daaih zimh ndaangc deix oc, zimh ndaangc deix, lorz ndaangc deix mangc gaax Yesu cuotv seix nyei jauv hnangv haaix nor. Ih hnyangx yie sienx gorngv mbuo Việt Nam nor, nziex camv norm jiu-baang nyei mv bei oc, mbuo mv duqv zoux Yesu cuotv seix nyei zipv. Mbuo zuqc zoux yiem naaiv, wuov Zoom fai yiem naaiv điện thoại fai yiem naaiv Messenger fai hnangv nor hnangv oc. Mbuo mv haih duqv zoux yiem wuov juangc jienv zoux leiz-baaix nyanc hnaangx la'haiz. Gauh hnyangx nor ninh mbuo benx norm zipv hlo nyei, lungh ndiev mienh mbenc hlo nyei. Baac yie mbuo naaiv jiu-baang nor hnamv daaih mv deix hnoi naaiv baengc cuotv jienv daaih nor hnamv daaih mv haih duqv mangc Ziouv nyei za'eix aac, mangc gaax Ziouv nyei za'eix. Maiv haaix nyungc Ziouv zoux maiv duqv, mangc gaax Ziouv bun mbuo gapv zunv nor, yie mbuo haih duqv gapv zunv daaih juangc jienv mbenc Ziouv Yesu cuotv seix nyei zipv nyei wuic, duqv nyanc hnaangx la'haiz, duqv mienh camv nyei gapv jienv houc Yesu njiec baamh gen norm wuic. Nziex maaih deix nziex mv haih duqv oc. Mbuo sienx gorngv mbuo baamh mienh nor daaih mbuo hnamv daaih mv haih duqv, mv baac mv hiuv duqv gorngv Ziouv nyei za'eix bun mbuo nor haih mbenc duqv maaih fai mv duqv oc. Mbuo daaih mangc gaax oc, yiem naaiv Ging-Sou gorngv taux doz benx dauh baamh mienh yiem da'yietv yiemc wuov ninh gorngv, dongh cor maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, doz zungv yiem nyei. Doz caux Tin-Hungh yiem, yaac dongh Tin-Hungh. Zinh ndaangc yiem gorn wuov zanc, doz caux Tin-Hungh yiem. Tin-Hungh longc ninh zeix cuotv maanc muonc. Maiv maaih yietc nyungc Tin-Hungh maiv longc doz zeix. Da'feix, doz zoux ziangh maengc nyei gorn-nyuonh. Naaiv nyungc maengc dorh njang daaih ziux baamh gen, baamh mienh. Da'hmz, njang ziux bieqc hmuangx nyei dorngx, hmuangx yaac maiv haih hingh njang. Da'luoqc, Tin-Hungh paaiv dauh mienh daaih tengx njang zoux zorng-zengx, bun maanc mienh haih sienx. Da'betv, ninh ganh maiv, da'cietv, ninh ganh, ninh daaih tengx njang zoux zorng-zengx, bun maanc mienh haih sienx. Ninh ganh maiv zeiz zoux naaiv njang. Ninh kungx tengx njang zoux zorng-zengx hnangv. Da'juov, naaiv njang se zien haic nyei njang, yaac bieqc baamh gen ziux njang, lungh ndiev mienh maanh. 10, naaiv doz yiem baamh gen, Tin-Hungh longc ninh zeix baamh gen, mv baac baamh mienh zieqv maiv duqv ninh. 11, ninh daaih taux ninh ganh nyei deic-bung, ninh ganh nyei mienh yaac maiv zipv ninh. 12, mv baac zipv ninh yaac sienx kaux ninh wuov deix, ninh bun maaih leiz benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. 13, ninh mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz se maiv zeiz ei baamh mienh nyei nziaamv-fei fai ei baamh mienh nyei eix yungz. Tin-Hungh ganh zoux ninh mbuo nyei Die. 14, doz benx dauh baamh mienh yiem mbuo mbu'ndongx. Ninh maaih en ceix caux zien leiz buangv nzengc. Yie mbuo duqv buatc ninh nyei njang-laangc, se weic zuqc ninh zoux Zaangc Diex nyei ndoqc Dorn duqv daaih nyei njang-laangc. 15, Yo^han tengx mienh, tengx ninh mbuo zoux zorng-zengx. Ninh heuc jienv gorngv, Yie gorngv jiex nyei wuov dauh se dongh naaiv dauh aqv. Yie daaih ndaangc ninh nqa'haav daaih, Mv baac ninh zoux gauh hlo yie, weic zuqc yie maiv gaengh cuotv seix ninh zungv yiem nyei. 16. Ninh nyei en hlo haic, ziouc zanc-zanc ceix fuqv bun mbuo. 17. Tin-Hungh longc Mose bun mbuo duqv leiz-latc, mv baac longc Yesu Giduc bun mbuo duqv ninh nyei en caux zien leiz. 18. Maiv maaih haaix dauh buatc jiex Tin-Hungh, kungx ninh nyei ndoqc Dorn, dongh yiem Zaangc Diex nyei ga'hlen wuov dauh, bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnangv. Mbuo juangc jienv daux gaux, tov Singx Lingh dorh mbuo. Se yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, dor-ziec haic Ziouv, ih ndorm bun yie mbuo aengx maaih naaiv norm qangx daaih yiem naaiv gapv jienv doic, yiem naaiv điện thoại duqv buoqc zaangc ceng meih Ziouv Tin-Hungh. Liuz norm ziangh hoc yie mbuo aengx duqv muangx liuz Ziouv nyei waac. Ziouv aac, yie mbuo oix dorh daaih longc yiem yie mbuo nyei maengc norm ziangh hoc. Tov Singx Lingh porv mengh, tov Singx Lingh njaaux yie mbuo, bun yie mbuo haih duqv bieqc hnyouv naaiv douc Ging-Sou nyei waac. Naaiv norm ziangh hoc tov Ziouv tengx jienv yie gorngv yiem naaiv douc Ziouv nyei waac, bun yie haih hnangv nor deix haih gorngv duqv mengh baeqc, bun yie mbuo mv deix yietc zungv mienh muoz yiem jienv naaiv muangx jienv naaiv haih duqv bieqc hnyouv oc. Norm ziangh hoc tov Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo dauh dauh nyei hnyouv, dorh yie mbuo yaac zatv yie mbuo ganh njiec muangx Ziouv nyei waac, longc ziepc zuoqv hnyouv nyei sienx Ziouv nyei waac za'gengh haih zorc yie mbuo nyei ziangh maengc, yaac sienx kaux Ziouv Yesu nyei nduov wuov meih njiec taux naaiv baamh gen weic yie mbuo baamh mienh. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo doqc taux naaiv Yo^han kuv fienx nyei sou da'yietv zaang da'yietv yiemc mingh taux 18 yiemc, yie mbuo oix hiuv duqv taux Ziouv Yesu meih nyei gorn-nyuonh, Ziouv Yesu meih nyei nduov wuov gorn-ndoqv yiem haaix daaih. Ziouv Yesu aac, norm ziangh hoc tov meih Singx Lingh dorh yie mbuo oc. Yie mbuo zorqv fungx bun Ziouv. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo mangc jienv yietc yiemc yietc yiemc nyei mingh oc. Nduov wuov, mbuo daaih mangc taux gorngv da'yietv wuov yiemc wuov ninh gorngv dongh cor se, dongh cor naaic se zinh ndaangc, zinh ndaangc hnamv daaih mbuo gorngv lauh haic aqv. Mbuo gorngv zinh ndaangc mbuo baaux nzung, mbuo mienh baaux nyei nzung wuov mbuo gorngv dongh cor. Nduov wuov, dongh cor, dongh cor naaic joux waac se zinh ndaangc loz-hnoi lauh haic aqv oc. Jiex daaih ziex ziex doic mienh fai mbuo zungv yiem loz-jiex gorn wuov norm ziangh hoc wuov nyei ziangh hoc oc. Naaiv ninh gorngv taux dongh cor maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, doz zungv yiem nyei. Doz zungv yiem nyei hnangv mbuo buatc taux naaiv doz naaiv se eix leiz doz mv joux waac naaiv se wuov Ging-Sou Yo^han duqv fiev gorngv taux Ziouv Yesu oc. Ziouv Yesu naaic mv gaengh, Tin-Hungh mv gaengh zeix norm baamh gen, mv gaengh zeix norm lungh ndiev naaiv, ninh daaih maaih ziangx Yesu yiem jienv Tin-Hungh wuov nyei oc. Naaiv se Yesu naaiv se benx yietc doz, doz ninh benx yietc dauh doz weic zuqc ninh njiec taux naaiv baamh gen daaih nor, wuov zanc Tin-Hungh paaiv ninh njiec daaih, paaiv ninh njiec zoux haaix nyungc? Mbuo hiuv nyei, weic mbuo baamh mienh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac yiem Aa^ndam caux Haawaa wuov oc. Aa^ndam Haawaa wuov mbuo buatc taux ninh mbuo zoux zuiz liuz, Tin-Hungh maiv haaix nyungc za'eix aqv. Nqa'haav Tin-Hungh bun haaix nyungc za'eix? Tin-Hungh bun Mose mbuo longc saeng-kuv nyei nziaamv, longc leiz-latc zoux leiz, zoux leiz mv baac zoux daaih ziangv nuqv taux Yesu nyei jauv-louc hnangv, nuqv taux nduov wuov njoux en nyei jauv-louc hnangv. Njoux en se dongh wuov Tin-Hungh paaiv daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh wuov dauh Ziouv Yesu naaiv. Liuz ninh mbuo, ninh nduov wuov zorqv naaic deix saeng-kuv nyei nziaamv, daix yungh nziaamv, daix ngongh nziaamv, ziex nyungc ga'naaiv nyei longc saeng-kuv nyei nziaamv daaih weic fiqv mbuo nyei zuiz. Liuz nduov wuov, nqa'haav ninh zoux daaih nuqv taux naaic hnangv, mv baac gunv zoux gunv daaih gunv daaih nor, Tin-Hungh buatc mbuo baamh mienh naaic, dongh mbuo norm zuiz nyei gorn naaic maiv haih ndutv duqv, maiv haih ndutv duqv, maiv haih zoux duqv hnangv nor zoux, mv baac mv haih ndutv mbuo nyei norm zuiz. Dongh wuov norm zuiz naaic hnangv gorngv hnangv mbuo naaiv baamh mienh, mbuo nyei baamh mienh nyei zuiz naaic, mbuo dorngc naaic, mbuo mingh zoux dorngc hungh jaa nyei leiz fai mbuo zoux dorngc mbuo nyei gorx-youz doic nor, mbuo mingh tov fai mbuo dorh zinh mingh maaiz fai dorh hnangv mbuo longc ndongc haaix camv zinh, mbuo ziex ziex dauh muoz-doic tengx jienv maaiz duqv nyei. Mv baac dongh mbuo nyei lingh wuonh dorngc Tin-Hungh norm zuiz naaiv, Tin-Hungh gorngv mbuo zuqc daic dongh wuov nzunc wuov nzunc hnoi dongh wuov Aa^ndam Haawaa Tin-Hungh zeix daaih yiem wuov huingx gu'nyuoz ninh mbuox Aa^ndam gorngv, mv deix maaih i zungh biouv naaiv, mbuo mv dungx nyanc. Maaih deix dongh wuov maaih zungh naaic mbuo nyanc duqv nyei, benx ziangh maengc nyei biouv oc. Nyanc duqv nyei naaic zungh naaic mbuo sueih nyanc, mbuo haih zanc nyanc yietc duqv. Mv baac dongh wuov zungh, maaih zungh nor, Tin-Hungh zeix daaih naaic maaih i zungh biouv naaic, maaih zungh ninh heuc mbuo mv dungx nyanc. Nyanc liuz nor, liemh zeih wuov zanc meih zuqc daic aqv. Daic naaic se daic haaix nyungc? Daic mbuo nyei lingh wuonh leih nqoi caux Tin-Hungh, leih nqoi Tin-Hungh. Dongh wuov mbuo benx mbuo nyei lingh wuonh fai benx doz wuov norm maengc wuov leih nqoi Tin-Hungh mi'aqv. Maiv duqv nitv, maiv duqv daaih nitv Tin-Hungh aqv, mv duqv jiu tong caux Tin-Hungh aqv. Wuov zanc Tin-Hungh zeix Aa^ndam caux Haawaa daaih wuov mv gaengh dorngc zuiz naaic, mv gaengh nyanc diuh biouv naaic. Ninh nitv diuh wuov Tin-Hungh haaix zanc yaac daaih caux ninh mbuo gorngv waac nyei, haaix zanc yaac daaih buatc ninh mbuo caux jienv ninh mbuo yiem nyei. Liuz aeqv, m'hnoi naaic nyanc liuz m'zungh biouv naaic, dorngc Tin-Hungh weic haaix diuc dorngc? M'diuh biouv naaic weic zuqc Tin-Hungh ninh gorngv nyei haaix nyungc naaic, ninh za'gengh heuc mbuo baamh mienh naaic zoux mv duqv. Naaic zungh biouv naaic benx, se gorngv nqa'haav Tin-Hungh bun, taux ziangh hoc Tin-Hungh bun nyanc naaic, maiv dorngc Tin-Hungh, mv baac norm ziangh hoc Tin-Hungh mv gaengh bun nyanc. Liuz aeqv, ninh mbuo nyanc liuz aeqv, dorngc Tin-Hungh, leih nqoi Tin-Hungh, ninh mbuo nyei zuiz nqaeqv jienv Tin-Hungh caux ninh mbuo leih nqoi mi'aqv. Mv duqv daaih jiu tong, mv duqv Tin-Hungh mv caux ninh mbuo jiu tong. Tin-Hungh maiv duqv daaih yiem jienv ninh mbuo nyei ga'hlen caux ninh mbuo gorngv waac aqv. Wuov nzunc hnoi ninh mbuo zuqc leih nqoi mi'aqv. Liuz nqa'haav naaic hnangv haaix nor zoux? Ziouv Yesu, Tin-Hungh mv maaih za'eix aqv, mv maaih haaix nor, ninh maaih za'eix nyei, mv baac ninh hnamv daaih mv haih haaix nor deix nduov wuov dorh baamh mienh naaic hnangv nor deix haih hiuv duqv, mv baac ninh Mose mbuo naaic buov liemh naaic buov leiz ziex nyungc nyei. Ninh ganh nyei mienh, ninh gorngv Yiutai Mienh naaic zaangc Tin-Hungh, Tin-Hungh ginv daaih zaangc Tin-Hungh. Mv baac ninh buatc naaic mv haih haaix noic duqv mv deix baamh mienh naaiv nzuonx daaih benx Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei naamh nyouz aqv. Liuz aeqv, ninh paaiv Ziouv Yesu daaih njiec taux naaiv baamh gen weic nzaaux mbuo nyei zuiz, weic benx yietc dauh mienh hnangv mbuo nor maaih orv sin bun mbuo buatc, bun mbuo zieqv duqv. Ninh za'gengh daic, ninh za'gengh nangh daaih. Liuz aeqv, bun mbuo haih zieqv duqv ninh se za'gengh zeiz nyei, bun wuov deix mienh dongh wuov jaax lungh ndiev naaic dongh wuov ninh mbuo buatc jienv. Hnangv gorngv mbuo naaiv mbuo mv buatc lorqc, mbuo buatc Ging-Sou gorngv hnangv. Mv baac dongh jaax lungh ndiev naaic, m'deix mienh naaic za'gengh buatc jienv oc, buatc jienv Tin-Hungh, buatc jienv Tin-Hungh paaiv Yesu njiec daaih naaic, ding yiem naaic ziepc nzaangc jaax daic naaic oc. Ninh mbuo gengh buatc jienv Yesu ding zuqc ding yiem naaic ziepc nzaangc jaax daic mingh, dorh mingh biopv jienv, biopv jienv zouv gu'nyuoz. Liuz ninh za'gengh nangh daaih. Liuz aeqv, dongh naaiv dauh Yesu naaiv, Ging-Sou gorngv, ih zanc mbuo doqc naaiv Ging-Sou gorngv naaiv, doz zinh ndaangc maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc ninh daaih yiem nyei, weic zuqc ninh yiem jienv Tin-Hungh wuov, weic zuqc Tin-Hungh ninh daaih benx Tin-Hungh. Ninh daaih caux Tin-Hungh fih ndongc. Yesu caux Tin-Hungh naaic daaih duqv yietc dauh fih ndongc nyei. Liuz aeqv, ninh paaiv njiec daaih weic bun mbuo zieqv duqv mbuo maaih zuiz, zieqv duqv mbuo se benx zuiz-mienh. Ninh paaiv njiec daaih yiem naaiv baamh gen weic nzaaux mbuo nyei zuiz. Yiem naaiv, ninh da'nyeic yiemc wuov ninh gorngv, zinh ndaangc yiem gorn wuov zanc doz caux Tin-Hungh yiem. Yesu Giduc caux Tin-Hungh yiem. Ih zanc Yesu Giduc yaac fih hnangv nyei caux jienv Tin-Hungh yiem. Liuz Tin-Hungh longc ninh zeix cuotv maanc muonc. Wuov zanc wuov Ziouv Yesu naaic, Tin-Hungh mbuo buatc taux yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv nor, Tin-Hungh longc Ziouv Yesu zeix cuotv yietc zungv maanc muonc nyei ga'naaiv naaiv. Ninh longc naaic, longc Ziouv Yesu nyei, wuov Ziouv Yesu zeix cuotv daaih oc. Liuz ninh gorngv da'feix wuov oc, doz zoux ziangh maengc nyei gorn-nyuonh. Ziangh maengc se weic yiem lingh wuonh. Orv sin naaiv mbuo ziangh jienv yiem naaiv nyei. Se gorngv lingh wuonh daic mingh, mbuo sin wuov Ging-Sou gorngv lingh wuonh daic mingh mv caux Tin-Hungh, mv nitv fatv, mv daaih nitv Tin-Hungh nor, mbuo benx daic mi'aqv. Mbuo benx daic yiem naaiv orv sin nyei ziangh hoc nor mbuo ziangh jienv nyei, mv baac mbuo nyei lingh wuonh naaic daic mi'aqv. Mbuo leih nqoi Tin-Hungh. Hnangv a'jang gorngv Aa^ndam caux Haawaa wuov, ninh mbuo nyei lingh wuonh leih nqoi Tin-Hungh mi'aqv. Ninh mbuo daic mi'aqv. Ging-Sou gorngv, meih mbuo maiv dungx nyanc, liemh mv dungx muoqv. Se gorngv meih mbuo muoqv nor, meih mbuo oix zuqc daic aqv. Oix zuqc daic se lingh wuonh wuov oc. Mbuo nor lingh wuonh naaic zuqc daic mi'aqv. Liuz ih zanc hnoi naaiv mbuo sienx ninh, Tin-Hungh paaiv Yesu daaih njoux mbuo. Haaix dauh zipv ninh, sienx kaux ninh, daaih mbuo mangc jienv njiec oc. Wuov deix ninh maaih yietc liuz nyei maengc. Liuz ninh gorngv taux da'hmz wuov, njang ziux bieqc baamh gen, ziux bieqc hmuangx nyei dorngx. Hmuangx naaic mv haih hingh. Liuz njang nyei jauv naaic mbuo gorngv taux yiem naaiv oc, Yesu daaih zoux njang, ziux taux mbuo haaix dauh nyei maengc, dongh mbuo hiuv duqv gorngv, Uv, naaiv yie zoux dorngc mv deix jauv, naaiv yie zoux dorngc nzengc, yie zoux naaiv la'hlopv nyei sic, waaic nyei sic, gaanv daaih goiv hnyouv sienx Yesu, duqv bun Yesu nzaaux nzengc dongh mv deix zuiz, mv deix waaic nyei sic naaiv, yie duqv mingh, duqv bieqc mingh, duqv benx nduov wuov, aengx duqv mingh bieqc benx buonc Tin-Hungh nyei mienh, benx nduov wuov doz. Naaiv dauh doz nzaaux yie nyei zuiz, naaiv dauh doz naaiv aengx bun yie duqv maaih ziangh maengc, yie nyei lingh wuonh naaic maaih ziangh maengc ziangh jienv nor. M'dauh naaic ninh bieqc daaih zipv njang ziux ninh nyei maengc, zorqv nqoi dongh wuov hmuangx nyei jauv. Hmuangx nyei jauv se Saadaan, mienv. Ninh dorh ziex nyungc waaic nyei sic, hnangv se gorngv nyungc zeiv naaic hnangv mbuo mienh, mbuo baamh mienh naaiv, mv maaih Tin-Hungh, mv sienx Tin-Hungh deix mienh naaiv, ninh mbuo mingh zoux ziex nyungc bingx jienv zoux oc. Zoux zaqc, maaic yangh in, hienx auv hienx nqox, hopv diuv, zoux ziex nyungc waaic sic, daix mienh la'haic, da'faanh mienh mv buatc hnangv. Liuz ninh mbuo zoux liuz naaic, ninh mbuo gorngv naaic mv maaih nyungc mienh mv buatc yie. Mv baac ninh mbuo hnyouv naaic haiz mv henh, mv baac mv maaih dauh buatc, maiv dauh hiuv duqv ninh mbuo nyei aac. Maiv dauh hiuv duqv ninh mbuo. Liuz ninh mbuo zoux mi'aqv, mv baac maiv dauh hiuv ninh mbuo. Ninh mbuo gorngv naaiv da'faanh mienh mv hiuv hnangv, yie mv dorngc haaix dauh. Mv baac mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, yie gorngv mbuox mbuo, njang ziux bieqc hmuangx nyei dorngx. Hmuangx ninh haih hingh nyei fai? Ih zanc yie naaiv hmuangx nyei oc, yie guon jienv gaengh naaiv, yie buov jienv naaiv dang oc, buov jienv dang, ninh njang nyei. Liuz hnangv gorngv mbuo norm njang naaiv mbuo zorqv hmuangx daaih bieqc gaax ninh hingh nyei. Mv haih hingh yietc deix aqv oc. Ninh mv haih maaih hmuangx aqv. Haaix norm dorngx hmuangx nor mbuo dorh njang mingh ziux wuov, dorh dang, dorh haaix nyungc ga'naaiv diemv douz fai mingh ziux wuov ninh njang. Liuz mbuo nyei maengc naaiv Yesu bieqc daaih naaiv mbuo benx njang nyei mienh aqv. Mbuo zoux naaic buov yietc zungv waaic sic naaic, mbuo bingx jienv zoux naaic, mbuo gorngv mv maaih dauh buatc, mv baac njang yiem jienv meih nyei hnyouv gu'nyuoz. Tin-Hungh yiem jienv meih nyei hnyouv gu'nyuoz. Meih haiz njang gingx oc, Ging-Sou naaiv oc, mbuo gorngv taux mv buonv sou naaiv Ging-Sou ziux mbuo nyei maengc, ziux mbuo nyei njang, mbuo ziouc mangc buatc ninh zoux. Mbuo zoux naaic dorngc Tin-Hungh, dorngc naaiv Ging-Sou nyei leiz, Ging-Sou ziouc ziux njang bun mbuo buatc, buatc taux njang oc. Yesu Giduc bieqc daaih zoux njang ziux mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo haaix zanc zoux, oix zoux zuiz, oix dorngc Tin-Hungh, oix dorngc, oix zoux dorngc haaix nyungc jauv naaic, mbuo haiz Tin-Hungh njaaux mbuo, heuc mbuo mv dungx zoux yiem naaiv Ging-Sou. Gingx naaiv buonv sou naaiv se heuc Ging-Sou ziux mbuo nyei hmien. Haaix norm dorngx mbuo mangc duqv buatc fai mv buatc, njang fai mv njang, mbuo nyei hmien naaic laih hlopv fai mv laih hlopv, hnangv mbuo wuov norm gingx nor, mbuo mangc gingx nor. Ging-Sou naaiv se hnangv naaic nor. Aengx mbuo mangc, mbuo mangc mbuo doqc, mbuo ziouc buatc ninh dorngc, mbuo dorngc haaix norm dorngx. Ging-Sou heuc mbuo mv dungx zoux zuiz, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, o, naaiv gingx ziux zuqc yie nyei hmien, bun yie njang duqv buatc aqv oc. Buatc naaiv yie mv zoux duqv aqv. Zoux naaiv dorngc Tin-Hungh mi'aqv. Dorngc Tin-Hungh nyei Ging-Sou nyei leiz, dorngc Tin-Hungh nyei leiz, dorngc Tin-Hungh. Liuz naaiv njang ziux jienv yie oc. Njang bieqc daaih, Yesu daaih zunh njang nyei jauv. Yesu daaih zunh taux zuiz nyei jauv. Yesu daaih zunh taux mbuo zoux laih hlopv nyei sic. Liuz aeqv, bun mienh dongh wuov sienx kaux ninh wuov deix mienh naaic, buatc taux naaic deix jauv naaic mbuo zoux naaic za'gengh, uv, naaiv yie zoux naaiv za'gengh dorngc Tin-Hungh haic, laih hlopv haic, yie oix zuqc zorqv cuotv mingh, oix zuqc zipv daaih, zipv Yesu daaih yiem nyei maengc, dorh yie zoux horpc Tin-Hungh, nitv fatv Tin-Hungh, benx cing-nzengc nyei mienh. Liuz aeqv, hnangv se gorngv mbuo mv oix, maiv oix njang daaih ziux mbuo wuov deix mienh naaic, ninh mbuo doqc Ging-Sou, haiz Ging-Sou njaaux ninh mbuo, ninh mbuo ziouc buatc naaic deix jauv naaic, ninh mbuo zoux deix jauv naaic baqv zuqc ninh mbuo. Ging-Sou nyei waac baqv zuqc ninh mbuo. O, naaiv yie zoux naaiv mv puix niaa, yie zoux naaiv mv puix niaa. Hnangv naaic yie maiv oix sienx Tin-Hungh, maiv oix sienx Yesu, maiv oix zipv naaiv njang bieqc daaih yiem ninh mbuo nyei maengc, mv oix zipv Yesu zoux ninh mbuo nyei Ziouv. Se dongh naaiv oc, maaih mienh camv nyei yiem naaiv lungh ndiev. Nyei hnoi yie fungx norm video faaux mingh, yie wuov dauh nziemaac oc, ninh yiem wuov jiex Điện Biên deic-bung. Ninh Laengz zingh Tin-Hungh bun ninh nduov wuov dangv jienv nie, maiv daaih ndapv ninh nyei liuh. Liuz aeqv, Tin-Hungh njoux ninh mbuo nyei maengc cuotv daaih. Yie bungx faaux mingh maaih i dauh oc, i dauh ninh mbuo mv sienx lorqc, yie hiuv duqv gorngv ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh. Ninh mbuo gorngv maiv naaic jiex hnangv. Gorngv maaih haaix nyungc Tin-Hungh tengx duqv ninh mv sienx. Ninh mbuo mv sienx, ninh gorngv, ninh mbuo fiev daaih hnangv nor gorngv, naaic weic nzopv zuqc ninh mbuo nyei hnyouv njang bieqc taux ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo mv sienx, ninh mbuo haiz, ninh mbuo mv sienx yietc deix oc. Ninh mbuo mv sienx maaih dauh Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo mv sienx naaic baac ninh mbuo mv gaengh hiuv, ninh mbuo mv sienx. Gorngv naaic yie mv dau ninh mbuo nyei waac, yie mv dau ninh mbuo nyei waac. Tin-Hungh ganh dau ninh mbuo nyei, Tin-Hungh ganh dingc ninh mbuo. Njang ziux taux mbuo haaix dauh nyei maengc, haaix dauh zipv njang, wuov dauh duqv njang yiem jienv ninh nyei hnyouv, duqv doz bieqc daaih zoux ninh nyei Ziouv, gunv ninh nyei maengc. Hnangv ih ndorm mbuo mangc naaiv Yo^han Ging-Sou naaiv oc. Da'luoqc, Tin-Hungh paaiv dauh mienh daaih mbuox heuc Yo^han. Jaa-ndaangc Yesu mv gaengh daaih wuov, Tin-Hungh paaiv mv dauh Yo^han daaih zunh mbuox mienh sienx Yesu, zipv Yesu zoux ninh mbuo nyei Ziouv. Da'cietv wuov, ninh daaih tengx njang zoux zorng-zengx. Mv dauh Yo^han naaiv ninh daaih tengx Yesu zoux zorng-zengx, bun Yesu haih kuaai tong jauv, bun mienh heuc mienh mbenc ziangx hnyouv daaih zipv Yesu zoux meih mbuo nyei Ziouv. Mv zeiz nor meih mbuo zuqc dingc zuiz aqv. Liuz aeqv, mv dauh Yo^han daaih zunh naaiv yaac maaih mienh camv nyei sienx. Ninh aengx yiem wuov Jor^ndaen Ndaaih tengx deix mienh, haaix dauh goiv hnyouv daaih naaic, ninh tengx deix mienh ziemx wuom oc. Ziemx wuom se maaih leiz nyungc zeiv hnangv mbuo gorngv mbuo nyei ziemx wuom naaic nyei a'leiz nor, ninh hnangv jangx mbuo nzaaux oc, nzaaux nzengc nor oc. Liuz aeqv, ninh mbuo mingh naaic ziemx wuom, goiv hnyouv daaih sienx nor, bun cing zoux nyungc zeiv gorngv ninh mbuo duqv benx cing-nzengc, ninh mbuo duqv zipv Yesu, duqv zipv njang bieqc daaih yiem ninh mbuo nyei hnyouv, duqv zipv njang zoux ninh mbuo nyei Ziouv, duqv zipv Yesu zoux ninh mbuo nyei Ziouv. Ninh mbuo mbenc ziangx hnyouv daaih sienx Yesu. Liuz aeqv, Yo^han gorngv mbuox ninh mbuo, Yie daaih tengx njang zoux zorng-zengx hnangv, tengx Yesu zoux zorng-zengx hnangv. Yesu aav lamh daaih aqv. Yie mv zeiz Yesu Giduc. Dongh meih mbuo Ging-Sou zinh ndaangc loz Ging-Sou yiem I^saa^yaa Sou gorngv, ninh mbuo oix paaiv dauh, Ziouv oix paaiv dauh ba'gi yungh dorn daaih weic fiqv meih mbuo nyei zuiz, tengx meih mbuo nyei zuiz, tengx mbuo nzaaux meih mbuo nyei zuiz, ken meih mbuo, dorh meih mbuo nzuonx daaih benx cing-nzengc nyei mienh. Wuov dauh yie mv zeiz dauh naaic. Yie dongh tengx ninh kuaai jauv wuov dauh hnangv. Yo^han, Tin-Hungh paaiv Yo^han daaih ndaangc kuaai jauv bun mbuo baamh mienh. Dongh wuov norm ziangh hoc wuov Yesu njiec taux baamh gen jiex daaih naaiv 2000 lengh hnyangx naaiv oc. Norm ziangh hoc naaic, liuc leiz wuov deix mienh nyei hnyouv, Yiutai Mienh fai I^saa^laa^en Mienh wuov norm guoqv nyei mienh, ninh Yesu njiec taux naaic norm guoqv naaic, liuc leiz deix mienh nyei hnyouv zipv Yesu zoux ninh mbuo nyei Ziouv oc. Liuz da'betv wuov, da'cietv wuov, ninh daaih tengx njang zoux zorng-zengx bun maanc mienh haih sienx ni, bun maanc mienh haih sienx. Da'betv, ninh ganh maiv zeiz zoux naaiv njang, ninh kungx tengx njang zoux zorng-zengx hnangv. Naaiv se Yo^han oc. Yo^han tengx Yesu zoux njang nyei zorng-zengx hnangv. Ninh zunh njang nyei zorng-zengx hnangv, ninh mv zeiz zoux njang. Njang se Yesu Giduc benx ndo wuov Tin-Hungh paaiv daaih naaiv norm njang bieqc taux mienh nyei hnyouv, ziux taux mienh nyei maengc. Liuz haaix dauh haiz mbuo ganh waaic haic, mbuo nyei lingh wuonh zuqc mietc aqv, wuov dauh daaih lorz Yesu, ziouc duqv Yesu nyei njang ziux ninh nyei maengc, nzaaux ninh nyei maengc cing-nzengc. Ninh zipv Yesu bieqc ninh nyei hnyouv zoux ninh nyei Ziouv oc. Da'juov, naaiv njang se zien haic nyei njang, yaac bieqc baamh gen ziux njang lungh ndiev maanc mienh. Naaiv Yesu njiec taux baamh gen ih zanc naaiv mbuo buatc taux haaix dauh nyunc zipv Yesu zoux ninh mbuo nyei Ziouv, wuov dauh ziouc duqv njang bieqc ninh mbuo nyei maengc. Yiem naaiv lungh ndiev buangv lungh ndiev nyei oc. Ih zanc haaix norm guoqv mv gunv norm guoqv ndongc haaix jienv, ndongc haaix nyei mv bun baeqc fingx mienh sienx, mbuo hiuv duqv Zong Guoqv nyei. Zong Guoqv naaic mienh za'gengh ndo wuov jienv haic, mv bun sienx Tin-Hungh hungh jaa naaic. Hnangv mbuo gorngv yiem mbuo naaiv bung naaiv yiem benx gongx ciangv nyei mienh naaiv oc. Gongx ciangv Janx gorngv ndo wuov, Janx-Zei nyei waac gorngv ndo nyei, ndo wuov đảng cộng sản naaiv oc. Đảng cộng sản naaiv za'gengh longc jienv haic dongh mv deix jauv Haaix nyungc naaic ninh mbuo hanc baeqc fingx nor ninh mbuo gengh hanc jienv mv bun sienx. Yiem Zong-Guoqv naaic ninh mbuo gengh hanc jienv haic mv bun mienh sienx. Liemh gorngv taux Yesu nyei jauv ninh mbuo yaac dorh mingh dapv loh la'haic. Mv baac Tin-Hungh nyei njang bieqc taux mienh nyei maengc, mienh diev mv duqv, nyunc bun maengc daic, nyunc bun orv sin zuqc mienh mborqv, weic nyunc bun mienh dorh mingh baanc nyaanh, nyunc bun dorh mienh mingh, dorh mingh ndiux jaang daic zoux zoi nqaai njaangh ziex nyungc jauv nyei. Mv baac nyunc bun weic zuqc mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux, weic zuqc mbuo nyei lingh wuonh duqv njang-laangc, duqv Tin-Hungh nyei njang bieqc taux mbuo nyei maengc. Liuz aeqv, ninh mbuo nyunc sienx yiem Zong-Guoqv naaic, mienh ninh mbuo za'gengh jienv haic mv baac mienh sienx camv nyei oc. Mienh duqv sienx camv nyei weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv mbuo se benx dauh zuiz-mienh. Ninh mbuo ziouc bieqc daaih zipv Yesu bieqc ninh mbuo nyei hnyouv, ziux njang yiem ninh mbuo nyei maengc oc. Liuz ninh mbuo nyunc zipv Yesu zoux ninh mbuo nyei Ziouv. Hnangv naaiv mbuo duqv zipv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv daaih, mbuo maiv dungx namx hnyouv, mv dungx guangc oc. Mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei hnyouv bun mbuo nyei Ziouv Yesu, bun mbuo nyei Tin-Hungh longc mbuo, weic zuqc mbuo duqv norm naaiv jaaix haic, jaax-zinh haaix nyungc ndongc haaix hlang, jiem nyaanh maaiz mv duqv oc. Mv nyungc njang naaiv, mv nyungc doz naaiv, Tin-Hungh nyei njoux en naaiv, maiv haaix dauh maaiz duqv. Ging-Sou gorngv maiv maaih haaix dauh maaiz duqv naaiv deix ga'naaiv. Jiem nyaanh Tin-Hungh mv longc mbuo nyei. Tin-Hungh baeqc baeqc bun Yesu daaih, mbuo duqv zipv daaih, mbuo duqv bieqc daaih benx Yesu nyei naamh nyouz mi'aqv oc. Mv nzunc hnoi mbuo za'gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh dongh ih zanc mbuo mv deix naaiv, mbuo duqv zipv daaih oc. Liuz dongh haaix dauh maiv gaengh duqv zipv wuov deix, ih hnoi mbuo bungx cuotv daaih ninh mbuo haiz naaiv dauh doz se zinh ndaangc yiem gorn Tin-Hungh maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov, daaih caux jienv Tin-Hungh yiem. Maiv zeiz baamh mienh la'guaih cuotv daaih yiem naaiv lungh ndiev, yiem haaix ndau huon la'guaih yungz daaih. Mbuo buatc taux Yesu Giduc cuotv seix nyei jauv naaic yaac mbuoqc horngh haic. Mv dauh mienh naaiv ninh mv gaengh dorng jiex jaa, mv baac ninh la'guaih haih maaih jienv dauh fu'jueiv, mbuo za'gengh mbuoqc horngh haic. Maaih daaih mv baac haih aengx haih maaih fin-mienh daaih zunh mbuox ninh gorngv, Maa^li^yaa aac, meih oix maaih dauh fu'jueiv, oix duqv dauh dorn daaih heuc, cuotv mbuox heuc haaix nyungc heuc haaix nyungc. Yiem wuov Lugaa Sou ninh gorngv, cuotv mbuox heuc Yesu. Eix leiz se wuov Tin-Hungh paaiv daaih wuov dauh, paaiv daaih njoux lungh ndiev mienh wuov dauh Ziouv. Mbuo duqv mv dauh Ziouv daaih bieqc daaih mbuo yiem jienv mbuo nyei maengc, mbuo duqv zipv daaih oc. Ih hnoi mbuo daaih mangc taux da'10 wuov yiemc ninh gorngv, naaiv doz yiem baamh gen Tin-Hungh longc ninh zeix baamh gen yaac, mv baac baamh mienh zieqv maiv duqv ninh, maiv haaix dauh zieqv duqv ninh, maiv haaix dauh hiuv duqv ninh. Naaiv deix sic naaiv yietc zungv Tin-Hungh ganh hiuv hnangv. Tin-Hungh longc Yesu Giduc benx yietc dauh doz, zeix cuotv maanc muotc, zeix cuotv nyungc-nyungc mv baac maiv haaix dauh hiuv duqv ninh. Liemh dongh wuov Tin-Hungh ginv daaih wuov norm guoqv, gorngv I^saa^laa^en Guoqv naaic oc, mbuo ih zanc naaiv mbuo gorngv, ninh mbuo gorngv taux ngeic nzauh taaix wuov jauv mienh naaic, Tin-Hungh ginv daaih mv bun ninh mbuo dangx, bun ninh mbuo haiz aengx hnangv nor nzengc ndutv. Hnangv gorngv ndutv naaiv, mangc jienv ndutv naaiv, mv baac maaih yietc dauh naaic ninh maaih yietc diuh gorngv naaic ninh baeng jienv dongh m'dauh mienh naaic baeng jienv ninh, Tin-Hungh mv bun dangx, aengx douc jienv Tin-Hungh nyei waac mingh, zunh jienv Tin-Hungh nyei waac mingh, ninh mv bun dangx, mv bun ndutv. Liuz aeqv, dongh naaic jauv mienh naaic daaih taux Yesu daaih taux naaiv mbuo mangc 11 wuov yiemc wuov ninh gorngv, ninh daaih taux ninh ganh nyei deic-bung, ninh ganh nyei mienh yaac maiv zipv ninh. Naaiv se eix leiz taux dongh naaic deix mienh oc, Yiutai Mienh naaic benx Yesu naaic cuotv seix benx nduov Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun. Yosepv se benx Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun, benx daaih wuov benx, mv baac ninh mbuo mv sienx ninh, mv sienx Yesu se Tin-Hungh paaiv daaih. Nqa'haav setv mueiz wuov nzunc hnoi, dongh wuov ninh mbuo zieqv duqv aqv. Yesu gorngv nyei waac ziex nyungc naaic ninh mbuo zieqv duqv aqv. Dongh wuov Yesu daic mingh wuov norm ziangh hoc wuov nangh daaih wuov, ninh mbuo zieqv duqv gorngv, O, gengh zeiz aqv. Mv baac maaih deix naaic hnangv Ging-Sou gorngv nor, hnyouv ngaengc naaic ninh daaih ngaengc jiex ndaangc mi'aqv. Ninh daaih mv sienx oc. Ninh sienx nyei mv baac ninh mbuo daaih maiv zipv aqv oc. Ninh mbuo sienx gorngv gengh zeiz Tin-Hungh paaiv daaih mv baac ninh mbuo mv zipv aqv hnangv naaic oc. Liuz 12 wuov yiemc wuov ninh gorngv, Mv baac zipv ninh yaac sienx kaux ninh wuov deix, ninh bun maaih leiz benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Haaix dauh zipv Yesu, haaix dauh zipv naaiv njang, haaix dauh zipv ninh se Ziouv Yesu, Haaix dauh zipv ninh yaac sienx kaux ninh, wuov dauh Tin-Hungh bun maaih leiz hnangv haaix nor benx ninh nyei naamh nyouz. Mbuo naaiv deix yietc zungv zipv ninh, sienx kaux ninh, mbuo a'hneiv haic, a'hneiv haic duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz daaih. Maiv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz yiem gorngv nduov wuov, ndortv deic nyuoqc zieqc jienv nyei douz wuov, mbuo mv zuqc njiec naaic aqv. Mbuo zipv ninh, sienx kaux ninh. Yie tov meih mbuo mienh muoz yietc zungv zipv liuz Yesu wuov deix mienh muoz, mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei hnyouv sienx nzengc Tin-Hungh, sienx taux daauh taux mueiz, mv gunv buangh zuqc haaix nyungc sic, mbuo sienx taux daauh taux mueiz, mbuo duqv benx ninh nyei naamh nyouz. Tin-Hungh nyei naamh nyouz naaiv mv hec duqv benx. Mv maaih haaix dauh hec duqv benx. Mienv nyei naamh nyouz naaic hec gau, weic zuqc ninh maaih, ninh maiv maaih haaix nyungc daaih nduov wuov aqc bun mbuo. Hnangv hnoi mbuo hoqc nduov wuov Matv^taai Sou gorngv wuov, hemx nyei gaengh naaic aqc duqv bieqc, jangv nyei gaengh naaic hec duqv mingh, hec duqv bieqc gau. Mv baac naaic deix naaic ninh weic zuqc ninh mv maaih naaiv torngv mbuo haih jei gorngv wuov, mbuo sueih mingh zoux zaqc daix mienh da'faanh mbuo bingx duqv jienv hnangv, mv maaih zuiz mv dorngc haaix dauh. Liuz aeqv, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv, naaic deix jauv naaic ziex nyungc jauv nyei daaih torngv jienv mbuo, mbuo za'gengh aqc duqv bieqc mv duqv. Liuz mbuo oix zuqc longc qaqv nyei sienx taux daauh taux mueiz. Mbuo sienx daaih, mbuo zipv Tin-Hungh, zipv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv duqv njang bieqc daaih ziux jienv mbuo nyei maengc aqv. M'deix jauv naaic mbuo buatc waaic nyei, mbuo ziepc zuoqv nyei hnyouv gan longx mbuo nyei Ziouv. Mv gunv mbuo zuqc buangh deix sic, mbuo longc qaqv borngz jienv mingh bieqc dongh naaic norm gaengh naaic. Mbuo zipv liuz Yesu naaiv za'gengh jaaix haic, benx jaaix haic nyei maengc yiem mbuo. Haaix dauh hiuv duqv Yesu, haaix dauh sienx Yesu naaic, jaaix haic nyei maengc mbuo duqv zipv daaih. Maiv zeiz nduov wuov zanc nyei maengc, hnangv mienv nyei maengc naaic zanc nyei maengc. Mbuo sueih cuotv mingh sueih zaux zoux ziex nyungc, laih hlopv gormx fungc aqv. Baamh mienh zungv ga'nziex mv mangc. Tin-Hungh haaix nor ga'nziex duqv mangc? Mv baac mbuo gorngv naaic maiv benx haaix nyungc. Mienh njaaux mbuo gorngv, yie ganh hiuv nyei lorqc, naaic yie hiuv nyei. Mv baac Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mbuo oix zuqc zatv mbuo ganh njiec. Liuz dongh naaic deix naaic nyungc mienh naaic, ninh mv sienx Tin-Hungh naaic, ninh mbuo mv zatv ninh mbuo ganh njiec. Ninh mbuo kungx gorngv mienv nyei hungh nyei jauv, mienv nyei hungh nyei naamh nyouz naaic deix mv sienx Tin-Hungh naaic deix mienv nyei hungh nyei naamh nyouz naaic, ninh kungx gorngv yie hiuv, yie gauh hiuv. Haaix nyungc naaic ninh gorngv yie gauh hiuv weic zuqc mienv naaic ninh ceng-hlo. Ninh ceng gorngv ninh oix benx Tin-Hungh. Liuz aeqv, Tin-Hungh zunc ninh njiec naaiv baamh gen daaih. Mv nzunc hnoi ninh daaih kungx maaih jienv norm hnyouv hnangv. Yie gauh hlo, yie gauh benx, mbuo mv zuqc njaaux yie, mbuo njaaux yie naaic, yie mv muangx zungv yietc duqv nyei hnangv. Yie ganh gauh hlo, haaix zanc zungv gorngv yie ganh, yie ganh. Liuz mbuo zipv liuz Yesu nyei mienh, mbuo zuqc fungx mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh. Mbuo duqv zipv Tin-Hungh daaih, duqv njang bieqc daaih ziux jienv mbuo nyei maengc. Mbuo buatc taux Ging-Sou njaaux mbuo, mbuo za'gengh oix zuqc ziepc zuoqv nyei hnyouv gan longx mbuo nyei Ziouv oc. Mbuo a'hneiv haic mbuo duqv zipv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz daaih oc. Duqv Tin-Hungh zoux mbuo nyei Die, duqv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv oc, yiem jienv mbuo nyei maengc. 13 wuov, ninh mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz se maiv zeiz ei baamh mienh nyei nziaamv, nziaamv-fei fai ei baamh mienh nyei eix yungz. Tin-Hungh ganh zoux ninh mbuo nyei Die. Ninh mbuo duqv Tin-Hungh zoux mbuo nyei Die, mv zeiz ei baamh mienh yungz daaih. Mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei ziangh maengc naaiv mv zeiz ei baamh mienh yungz daaih, ei Tin-Hungh nyei eix yungz daaih. Mbuo zipv Yesu, sienx Yesu daaih naaiv, mbuo nyei lingh wuonh naaiv hnangv jangx cuotv nzutc seix daaih nor oc. Wuov zanc mbuo zorqv mbuo nyei lingh wuonh fungx bun mienv, dorh mingh jiu mienv. Mienv sueih mienv zaux mbuo, hoic mbuo kouv gau, mv baac ih zanc mbuo zipv ninh, sienx kaux ninh, mbuo nyei maengc, mbuo nyei lingh wuonh naaiv hnangv yungz cuotv daaih nor, cuotv nzutc seix daaih nor. Liuz aeqv, mbuo zipv Yesu daaih, liuz mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, benx cing-nzengc nyei mienh, maiv zeiz ei baamh mienh nyei eix yungz daaih, ei Tin-Hungh nyei eix bun yungz daaih yiem mbuo nyei lingh wuonh naaiv oc. Liuz yiem wuov 14 yiemc, Doz benx dauh baamh mienh yiem mbuo mbu'ndongx. Ninh maaih en ceix caux zien leiz buangv nzengc. Yie mbuo duqv buatc ninh nyei njang-laangc se weic zuqc ninh zoux Zaangc Diex nyei ndoqc Dorn duqv daaih nyei njang-laangc. Yesu Giduc se benx Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn oc. Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn nduqc dauh njiec taux baamh gen daaih weic njoux mbuo lungh ndiev mienh. Mbuo haaix dauh zipv ninh, sienx kaux ninh hnangv jang wuov yiemc, ndo wuov 13 wuov yiemc gorngv nor oc, 12 wuov yiemc gorngv nor oc, mv baac zipv ninh wuov deix, ninh bun benx maaih leiz. Kaux ninh wuov deix, Tin-Hungh bun maaih leiz benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz oc. Liuz Yo^han ganh gorngv yiem 15 wuov ninh, Yo^han ganh gorngv, Yie tengx ninh zoux zorng-zengx. Ninh heuc jienv gorngv, Yie gorngv jiex wuov nyei wuov deix, wuov dauh se dongh naaiv dauh aqv. Yie daaih ndaangc ninh nqa'haav daaih, mv baac ninh zoux gauh hlo jiex, gauh hlo yie. Yie zungv maiv gaengh cuotv seix, ninh zungv yiem nyei. Naaiv mbuo buatc taux Yo^han yaac zoux zorng-zengx gorngv, Yo^han mv gaengh cuotv seix wuov zanc ninh daaih yiem jienv nyei oc, weic zuqc ninh caux Tin-Hungh yiem jienv wuov. 16, ninh nyei en hlo haic, ziouc zanc-zanc ceix fuqv bun mbuo. Ninh nyei en hlo haic, zanc-zanc ceix fuqv bun mbuo. Mbuo haaix dauh sienx kaux ninh naaic, mbuo yietc duqv ninh nyei fuqv oc, duqv Tin-Hungh nyei fuqv, duqv Yesu nyei fuqv yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh longc Mose bun mbuo duqv leiz-latc, mv baac Yesu Giduc bun mbuo duqv ninh nyei en caux zien leiz. 18, maiv maaih haaix dauh buatc jiex Tin-Hungh, kungx maaih ninh nyei ndoqc Dorn, se Ziouv Yesu oc, duqv buatc jiex. Dongh yiem Zaangc Diex nyei ga'hlen wuov dauh bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnangv. Yesu Giduc njiec taux baamh gen benx dauh baamh mienh, ninh zunh bun baamh mienh hiuv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh oc. Weic zuqc ninh caux Tin-Hungh yiem jienv wuov, ninh hiuv duqv Tin-Hungh. Ninh njiec taux baamh gen daaih ninh aengx hiuv duqv mbuo baamh gen naaiv mienh hnangv haaix nor. Mienh nyei hnyouv, mienh nyei maengc, mienh nyei jauv, mienh yiem nyei dorngx fai mienh zoux nyei sic, mienh nyei kouv naanc haaix nyungc jauv ninh yaac hiuv. Baac yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien wuov zanc wuov ninh yaac hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv se hnangv haaix nor nyei. Ninh njiec taux naaiv baamh gen daaih, Tin-Hungh bun ninh njiec taux baamh gen benx baamh mienh daaih, ninh caux baamh mienh maaih nziaamv, maaih orv, maaih sin, mun, haih nyiemv, haih nzauh hnangv mbuo nor. Liuz ninh seix mbuo baamh mienh nyei mueiz daaih, ninh hiuv duqv mbuo baamh mienh se hnangv haaix nor liuz, ninh ziouc daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Tin-Hungh nyei ziangh hoc bun mbuo hnangv nor. Mbuo laengz zingh gorx Tin-Hungh, mbuo duqv zipv daaih. Ih zanc hnangv jiex gorngv nor, da'yietv nyungc, mbuo duqv zipv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, duqv zipv naaiv zien doz daaih yungz jienv mbuo nyei maengc, duqv mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux. Da'nyeic nyungc, mbuo zipv yaac sienx kaux ninh wuov deix mienh naaic, Tin-Hungh bun maaih leiz benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz mi'aqv. Mbuo duqv leiz benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz mi'aqv. Mbuo mv dungx ndo wuov hnamv gorngv, yie zoux deix baav haaix nyungc ga'naaiv maiv horpc naaic, haiz Ging-Sou njaaux yie mv puix mv horpc naaic, yie cuotv Tin-Hungh, cuotv Yesu, nziex Tin-Hungh mv longc mbuo. Maiv dungx hnamv taux naaic aqv oc. Mbuo hnamv jienv zoux horpc nyei jauv mingh, hnamv jienv sienx jienv Tin-Hungh mingh taux daauh taux mueiz. Mv gunv maaih kouv nyei, hnangv jang gorngv nor, hemc nyei gaengh naaic gengh aqc duqv bieqc nyei. Ging-Sou gorngv, mbuo sienx Yesu mienh, sienx Tin-Hungh mienh se benx bieqc hemc wuov dauh gaengh aqc duqv mingh nyei. Hnangv gorngv mbuo hnangv jangx mbuo nyiex jienv ga'naaiv hlo nyei, gaengh faix haic mbuo bieqc mv duqv, weic zuqc mbuo nyei maengc yiem nqa'haav hingv naaic maaih zuiz ziex nyungc daaih gunv jienv mbuo. Mv baac mbuo oix zuqc longc qaqv nyei borngz taux hingh, borngz taux duqv bieqc naaic oc. Mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, ih ndorm mbuo nyei Ging-Sou gorngv njiec mbuo naaiv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo oc. Tov Tin-Hungh caux jienv mbuo, dongh yiem ceix fuqv bun mbuo haih bieqc hnyouv oc. Mbuo aengx daaih baaux deix nzung oc, baaux deix nzung ceng Ziouv liuz nor wuov, mbuo daaih daux gaux oc. Nyei norm ga'naaiv mv baac zieqc. Mbuo daaih muangx diuh nzung yiem naaiv. Gorngv taux Yesu cuotv seix nyei jauv-louc oc, mbuo aav lamh deix taux Ziouv Yesu cuotv seix nyei jauv aqv. Mbuo yaac muangx taux Ging-Sou nyei waac gorngv taux Yesu nyei jauv-louc. Mbuo Yesu cuotv seix nyei jauv fai Yesu njiec baamh gen daaih njoux mbuo nyei jauv. Aeqv, mbuo daaih muangx diuh nzung yiem naaiv 46 nzung ndaauv oc, 46 nzung ndaauv. Gorngv muangx oc. Tin-Cai yiem Tin Ndaamv-Lungh baaux nzung ceng coqv hoc yungz nyei hungh, se mbuo nyei Ziouv Yesu oc. Se mbuo nyei Ziouv Yesu. Yiem 46 nzungh ndaauv oc. 46 nzungh ndaauv mbuo maaih nyei nor mbuo kuaai daaih baaux oc. Gorngv 46 oc, 46 fai wuov, mbuo nyei jaav-zei waac gorngv 46 oc. Ninh gorngv, Muangx oc, tin-cai yiem ndaamv-lungh baaux nzung ceng coqv hoc yungz nyei hungh, gorngv lungh ndiev mienh maanh maaih baengh orn oc. Kuaai duqv fai? Kuaai duqv mbuo baaux oc, baaux liuz mbuo daaih daux gaux oc. Mbuo juangc jienv baaux oc. Yietc, i, buo. Muangx oc, tin-cai yiem ndaamv-lungh baaux nzung ceng coqv yungz nyei hungh, gorngv lungh ndiev maanc mienh maaih baengh orn, weic zipv duqv Tin-Hungh nyei Dorn. Ih zanc ninh leih nqoi tin-dorngh, njiec daaih yiem maanc mienh mbu'ndongx. Tin-cai mienh lomh nzoih baaux nzung ceng naaiv dauh baengh orn nyei hungh. Muangx oc, tin-cai yiem ndaamv-lungh baaux nzung ceng coqv yungz nyei hungh. Giduc yiem hlang jiex nyei dorngx, tin-cai zanc-zanc ceng ninh gorngv. Ninh za'gengh maanc muonc nyei Ziouv, ih zanc yaac benx mienh siouc kouv. Mangc maaih buonc nyei zien Tin-Hungh, ih zanc maaih buonc sin benx mienh. Ninh maiv mangc piex mienh yietc deix, kungx oix zoux ziangh kuv za'eix. Muangx oc, tin-cai yiem ndaamv-lungh baaux nzung ceng coqv yungz nyei hungh. Yiem lungh daaih nyei baengh orn hungh, gauh hlang jiex yaac ziux jienv njang. Ninh nyei njang tengx mienh ziangh jienv. Ninh nyei qaqv zorc longx baengc mienh. Ninh cuotv seix bun mienh maaih daaih. Zien sienx ninh ziouc zoih yungz daaih. Faaux tin-dorngh yietc liuz yiem, weic ninh njiec taux Mbetc^le^hem. Muangx oc, tin-cai yiem ndaamv-lungh baaux nzung ceng coqv yungz nyei hungh. Njoux zuiz-mienh nyei nduqc dauh Ziouv, daaih faaux weic gunv yie nyei hnyouv, zunc Saadaan cuonx yie nyei hnyouv, tengx yie mborqv nangh nyei m'nqorngv. Yie cuotv seix zuangx Aa^ndam hnangv, kungx maaih baamz zuiz nyei fiem-fingx. Tov bun yie zuangx Ziouv Yesu, bun mienh kungx haih mangc buatc Ziouv. Muangx oc, tin-cai yiem ndaamv-lungh baaux nzung ceng coqv yungz nyei hungh. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv oc, nzung nyei eix leiz za'gengh longx haic bun mbuo. Hnangv naaic mbuo juangc jienv daux gaux oc. Tov Ziouv dorh mbuo, bun mbuo bieqc hnyouv ih ndorm mbuo doqc jiex naaiv doqc Ging-Sou nyei waac oc. Mbuo lomh nzoih juangc jienv gauh hnyouv daux gaux oc. Longc zaangc nyei Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo dor-ziec Ziouv. Ih ndorm yie mbuo duqv yiem naaiv juangc jienv muangx taux Ziouv nyei waac yaac baaux nzung ceng meih Ziouv, yie mbuo za'gengh haiz laengz zingh gau Ziouv bun yie mbuo duqv naaiv deix Ziouv nyei waac daaih tengx yie mbuo, bun yie mbuo haih duqv buatc taux Ziouv Yesu meih nyei jauv-louc se hnangv haaix nor deix daaih weic njoux yie mbuo lungh ndiev mienh se hnangv haaix nor njoux. Ziouv aac, yie mbuo za'gengh laengz zingh haic Ziouv. Ih zanc yie mbuo duqv hoqc liuz doqc liuz naaiv douc Ging-Sou nyei waac, yie mbuo duqv muangx liuz, yie mbuo oix dorh daaih longc yiem yie mbuo nyei maengc. Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh naaiv za'gengh mau haic, maaih ziangh hoc yie mbuo la'kuqv siemv, maaih ziangh hoc yie mbuo yaac maiv ei jienv Ziouv nyei waac zoux, zoux dorngc Ziouv la'haic. Ziouv aac, naaiv deix yietc zungv tov Ziouv tengx yie mbuo taanx nqoi zorqv nqoi mingh. Ih ndorm norm ziangh hoc yie mbuo muangx liuz naaiv deix Ziouv nyei waac naaiv, tov Ziouv bun yie mbuo bieqc daaih zaangh jienv yiem yie mbuo nyei hnyouv, zanc-zanc dorh daaih jangx jienv, dorh daaih longc weic tengx yie mbuo maaih qaqv haih sienx duqv wuonv Ziouv taux daauh taux mueiz, bun yie mbuo za'gengh duqv zipv Ziouv nyei njang yaac benx Ziouv nyei naamh nyouz yietc liuz duqv taux Ziouv Yesu daaih wuov hnoi, bun yie mbuo haih duqv yiem caux Ziouv Yesu yiem wuov tin-dorngh nyei guoqv. Yie mbuo nyei lingh wuonh maiv zuqc mietc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic ih ndorm deix Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv zorqv daaih yiem yie mbuo nyei hnyouv oc. Yie mbuo naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Ih ndorm mbuo aengx muangx liuz nzung, muangx liuz nzung liuz, mbuo daaih wuov daux gaux weic oc, mbuo daux gaux aqv. Mbuo daaih muangx, muangx liuz nzung naaiv, mbuo daux gaux guon mbuo nyei ziangh hoc liuz mbuo daaih daux gaux weic, daux gaux weic laanh, daux gaux weic laanh oc. Naaiv mbuo aengx daaih muangx diuh yiem naaiv, mangc diuh nzung yiem naaiv 244 oc. Gorngv yie haiz Ziouv Yesu gorngv, meih za'gengh zien-zien mau haic. Haiz qaqv maiv gaux, gaanv daaih lorz yie, gaanv daaih lorz yie maiv dungx tuix bouc oc. Mbuo daaih juangc jienv baaux naaiv diuh nzung liuz mbuo daux gaux guon jienv mbuo nyei ziangh hoc mbuo daaih aengx wuov daux gaux weic mbuo nyei baengc zingh nyei jauv la'haic oc. Ih ndorm mbuo ganh lengc deix oc, mbuo tiuv deix mbuo nyei nduov wuov ziangh hoc daaih ceng Ziouv nyei jauv oc, tiuv deix oc. Hnangv nor mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux naaiv diuh nzung yiem 244 nzung ndaauv oc. Naaiv diuh nzung yie nyei pou yie yaac haiz baaux maiv nangc mingh, mv baac mbuo Ziouv maiv muangx mbuo nyei pou, Ziouv muangx mbuo nyei zien nyei waac, zien nyei hnyouv yiem mbuo nyei hnyouv cuotv daaih wuov oc. Mbuo kuaaiv duqv nyei fai? Haaix dauh maaih nzung wuov deix kuaaiv duqv nor mbuo juangc jienv baaux oc. Yietc, i, buo. Yie haiz Ziouv Yesu gorngv, meih gengh zien-zien mau haic. Haiz qaqv maiv gaux gaanv daaih lorz, yie maiv dungx tuix bouc. O Njoux Ziouv, yietc Ziouv aac, Ziouv tengx yie jauv-zeih. Yie nyei hnyouv maaih zuiz buangh nzengc, mv baac Ziouv tengx nzaaux nzengc. Yie zien-zien duqv buatc nyei, kungx Ziouv ganh maiv hatc maaz. Butv-baengc Ziouv tengx zorqv longx, hnyouv ngaengc Ziouv bun mauv njiec. O Njoux Ziouv Yesu, Ziouv tengx yie jauv-zeih. Yie nyei hnyouv maaih zuiz buangh nzengc, mv baac Ziouv tengx nzaaux nzengc. Haaix zanc mingh taux tin-dorngh, gueic njiec Ziouv nyei nza'hmien, yie ceng Njoux Ziouv Yesu, laengz weic yie siev maengc daaih. O Njoux Ziouv Yesu, Ziouv tengx yie jauv-zengx, yie nyei hnyouv maaih zuiz buangv nzengc, mv baac Ziouv tengx nzaaux nzengc. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc, mbuo duqv baaux liuz nzung, mv zanc mbuo daux gaux guon jienv ziangh hoc mbuo daaih, mbuo daaih nduov daux gaux weic nzunc norm ih ndorm mbuo hnangv nor oc, mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ziouv Zaangc Diex, yie mbuo dor-ziec Ziouv ih ndorm bun yie mbuo aengx duqv yiem naaiv buoqc zaangc baaix ceng yie mbuo nyei Ziouv nyei ziangh hoc. Njiec mbuo naaiv aac, norm ziangh hoc yie mbuo gunv zoux camv fai zoux Ziouv ganh bun yie mbuo longc, buatc yie mbuo loz wuov liepc longc ziepc zuoqv hnyouv wuov deix. Ziouv za'gengh a'hneiv haic, baac yie mbuo zoux camv nyei mv baac yie mbuo maiv ziepc zuoqv hnyouv. Ziouv maiv a'hneiv yie mbuo. Ziouv aac, hnangv naaiv yie mbuo laengz zingh haic Ziouv, ih ndorm yie mbuo duqv fu-sux ceng yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Njiec mbuo naaiv aac, norm ziangh hoc tov Ziouv guon yie mbuo nyei ziangh hoc, yaac bun Ziouv nyei Singx Lingh caux jienv yie mbuo dauh dauh dongh yiem Ziouv nyei tin-cai goux jienv yie mbuo yietc zungv mienh muoz dauh dauh nyei ziangh maengc, bun yie mbuo yiem naaiv bun nzaanx doic mingh, bun yie mbuo maiv la'kuqv doic, laanh caux laanh jiu tong, dongh haaix nyungc yie mbuo mv bieqc hnyouv fai yie mbuo qiemx zuqc Ziouv tengx yie mbuo nyei wuov deix, yie mbuo yietc laanh tengx yietc laanh, hnangv Ziouv nyei waac gorngv, laanh tengx laanh ceix laanh nyei sienx fim faaux daaih. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo yiem naaiv ndiev doic hnangv, yietc dauh yiem yietc bung go nyei, yie mbuo laanh mv duqv buatc laanh. Dongh wuov kungx yiem naaiv yietc norm leiz-baaix yie mbuo duqv bieqc yiem naaiv yietc toic fai yiem naaiv guanh daaih zoux leiz-baaix ceng Ziouv meih duqv buatc hnangv. Ziouv aac, naaiv tov Ziouv tengx jienv mouz dauh nyei ziangh maengc. Mv gunv yie mbuo yiem njiec haaix, bun yie mbuo gamh nziex Ziouv, taaih Ziouv, dongh yie mbuo baamh gen yietc zungv waaic nyei sic daaih torngv zuqc yie mbuo nyei maengc wuov deix, Ziouv tengx yie mbuo hingh jiex, bun yie mbuo maiv zoux jienv mingh. Ziouv aac, tov Ziouv ganh norm ziangh hoc ziux goux biou jienv yie mbuo, bun yie mbuo maaih qaqv sienx longx Ziouv, kaux wuonv Ziouv oc. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Tov Ziouv caux jienv yie mbuo dauh dauh dongh yiem, bun yie mbuo ging jienv hnyouv zuov jienv Ziouv Yesu aengx daaih. Yie mbuo dor-ziec Ziouv, daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. O, laengz zingh Tin-Hungh aac. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo dauh dauh nyei ziangh maengc ih ndorm mbuo duqv muangx liuz Ziouv nyei waac fai ceng Ziouv nyei nzung maaih leiz tengx kuinx mbuo nyei maengc, bun mbuo haih zoux horpc Ziouv oc. Laengz zingh Ziouv oc.